Hey, ¿qué tal? Yo soy Spectre. El juego de supervivencia de Blizzard, un juego que lleva al menos 5 años en desarrollo. Y como sabemos, Blizzard tiene franquicias como StarCraft, Warcraft, Diablo y Overwatch, dejando claro que esta IP es una nueva aventura en muchos años, y con el lanzamiento de Overwatch 2 y la próxima llegada de Diablo 4, se cree que la próxima información de este estudio sea acerca de esta nueva entrega. Sígueme en mis redes sociales para más contenido.